Blessings, everyone tuning into this message from the Sound of the Future Ministry. Take a moment to pause and reflect. On this first day of the week, the Lord reminds us in Psalms 33 verse 11 that He is an unchanging God. His plans will last forever. People change, times change, and seasons change, but He never changes. In Jesus' name, amen. Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio El Sonido del Futuro. Pausa y reflexión. En este primer día de la semana, el Señor nos recuerda en el libro de los Salmos, capítulo 33, versículo 11, que sus planes son de generación en generación y por siempre. Por lo tanto, Él es un Dios que nunca cambia. Las personas cambian, los tiempos cambian y las temporadas cambian, pero Él sigue siendo el mismo para siempre.